Тыхджын дымгӕйӕ Алагиры районы цалдӕр хъӕуы хъыгдӕрд баййӕфтой, афӕлдӕхта хӕдзӕртты сӕрты, афӕлдӕхта бӕлӕсты. Адӕм баззадысты ӕнӕдон ӕмӕ рухсӕй, ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ куыд иуварс кӕнынц, уый базонынмӕ районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Тыхджын дымгӕ хӕдзары сӕр фелвӕста, ӕрмӕст ма зынынц хъӕдын цӕджындзты сӕстытӕ ӕмӕ электрон тыхы тыд телтӕ. Гуыриаты Зауырбегӕн боныхъӕды фӕстиуджытӕ стыр зиан ӕрхастой. Позавчера, 13 февраля, где-то с обеда начался этот ураганный ветер, и в 5 часов у нас уже не было света, авария произошла. И где-то около 8 вечера вот такой сильнейший, сильнейшая такая волна ветреная была, и вот это все мгновение ока оказалось в саду, в огороде. Дымгӕ куы райдыдта, уӕд Зауырбег уыд йӕ сыхӕгтӕм. Уынӕр куы фехъуыста, уӕд фыццаджыдӕр йӕ ацӕргӕ фыдӕн фӕтарст. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд у, йӕхи бон сыстын нӕу. Сразу сюда, в кромешной тьме, с фонарями, такую картину увидели здесь. Порванные провода, сломанные деревья. Ну, вчера мы трудились над крышей. Здесь, конечно, немало, посмотрите, сколько всего. То, что чтобы разобрать эти завалы. Ацы кадртӕ та систа Дзуары хъӕуы бынӕттон цӕрӕг тыхджын дымгӕйы хӕдфӕстӕ. Дудиаты бинонты хӕдзары сӕрдар дымгӕ ахаста. Агъуыстытӕ ӕмӕ скъӕты сӕрты афӕлдӕхта. Бинонтӕ хи хъарутӕй иуварс кӕнынц фӕстиуджытӕ. Сыхӕгтӕ сын баххуыс кодтой хӕдзары сӕр рӕстӕгмӕ бамбӕрзын, фӕлӕ уарынты тӕддзӕн, цалцӕг кӕнын ӕрмӕст цар нӕ бахъӕудзӕн. Уыди секунд. Ӕмбаргӕ дӕр ӕмӕ ахӕм футт дӕр бакодта ӕмӕ бӕстӕ иу гыбар-гыбур скодта. Мӕ свет дӕр нал уыдис, фанарӕй рухсимӕ рауадтӕн. Мӕ служӕг ӕмӕ дӕлӕ кӕрты фендзысты ӕртӕккӕ. Уал хӕдзары зестӕ йом авӕрдта, фӕйнӕгӕй, зестӕй цыдӕриддӕр ссардта, иуылдӕр сӕ уым авӕрдта. Дӕлӕ сарай дӕр афтӕ. Бинонтӕ хӕдзар сцалцӕг кодтой кредитты фӕрӕзтӕй. Абон дӕр ма сӕ фидынц. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары сӕр сног кӕнын хи хъарутӕй сӕ бон нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕххуысмӕ. Фыййагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий районыл афӕлгӕсыд дымгӕйы фӕстӕ. Цы зиан ӕрхаста ӕвзӕр боныхъӕд, уый сбӕрӕг кодта. Хъыгдӕрд баййӕфтой 35 хӕдзары. Тыхджын дымгӕ ӕрӕджыты никуы уыди. Ӕмӕ хорз фӕд нӕ ныууагъта. Ӕрпырх кодта мӕнӕ хӕдзӕртты бирӕты 25 хӕдзарӕй фылдӕр ӕфхӕрд баййӕфтой, сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ систой, систа ацы дымгӕ, тыхджын дымгӕ. Йемӕ мах бон цы у, уымӕй хъуамӕ баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй фӕрогдӕр уа сӕ тыхдзинад мӕнӕ адӕмӕн ям. Дымгӕйыл Фиагдоны бынӕттон цӕрджытӕ ахуыр сты, фӕлӕ дзы ахӕм тыхджын дымгӕ рагӕй нӕ уыд. Район ӕнӕхъӕн бон баззад ӕнӕрухсӕй. Электрон тых ногӕй бауагътой сӕумӕрайсоммӕ. Ток дӕр нал уыди, уымӕн ӕмӕ телтӕ ныппырх кодта, столбытӕ ныффӕлдӕхта, ӕмӕ уыдон ӕнӕхъӕн суткӕ фӕрыстой нӕ районы электриктӕ, электросеттӕ сӕ хицауадӕй райдайынмӕ иууылдӕр слесыртӕ, электриктӕ ӕмӕ ма нӕм фӕдисы ӕрбацыдысты ноджыдӕр дӕлӕ Рахизфарсы районы электриктӕ дӕр ӕххуысмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз баххуыс кодтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ алы хӕдзар дӕр ӕмӕ алы хъӕуы дӕр ис цырагъ, отоплени дӕр ис поселочы. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сӕртӕ дӕр бахъыгдардта дымгӕ, афӕлдӕхта гаражты сӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Дымгӕйы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл бакуыстой бынӕттон цӕрджытӕ, фӕлӕ бирӕ рӕтты бахъӕудзӕн бындурон цалцӕг. Хуасауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.